Djadumingu, dia 22 di yüni, mi tin e Defense Police Pistol Competition. E ta un kampeonato ku mi ta organisando kasi 20 aña kaba ku éksito. Atrobe da danki na diferente hendenan ku mi por hasi esaki eksitoso, pasobra mi ta djis duna medaya. Bo komprende? Mi ora mi hasi algu mi ke hasi bon. Ora mi hasi un bia pa aña mi ta hasi grandi, seke mi tin barbecue, tin ku bebe despues di tiro, premionan, tin na medaya. Men tur hende ta sali hopi kontento en bes di djis bin ey ya mi a gana pero mi no tin nada. E kompetensia ta pa tur hende ku ta transportá arma, dus tin arma nan poder. Ki ta keurzuag, polis, douane. Algu ku mi a invitá nan hopi aña, mi ta spera aña aki si mi por haña un par di nan. Tur miembro di tiro, esunnan ku ta transportá plaka i esunnan ku ta bezig ta train pa miembro. Asta esunnan ku ta den opleiding di polis, dor ku nan ta polis, nan tambe mak di bin tira. I mas p'e rebia aki nos por tin un grupo grandi ta bini. Nos ta tin arma disponibel. Si dins ta permití nan pa nan por us'é, lo ta bon pa nan. Mayoria di kompania nan ta usa di nan. Esei ta bon. Loke ta kòps e ta dependé di leiding si ta permití nan. Mi ta spera ku si, pasobra e ta algu ku nan ta kana kuné. Si no, nan nos lo tin arma gibona pa nan por usa. Sèptèmber nos tin e Aruba Open Internacional y otro aña pa prome bia na historia Aruba lo tin e Panamericano. Panamericano so bia di cinco shen seis shen tirador cu ta bin di afo. E ta algo hopi grandi, nos ta bezig dus bestuur y esunnan cu ta yuda ta bezig preparando e cancha manera bo ta wak un ful un cambio y pa nos por haci algo hopi grandi. Pasobra cu ora e hendenan aki si bo conta cada un mitad mes ta bin cu nan famia ta hopi hende a bin como turista y maria bia nan ta keda bin bek Aruba. Como turista ta bisa, ey, nos a bin Aruba, bo chek algo pa nos, kiko, bo sa, e ta hopi great, nos amistad ta keda crece den tiro. Nos tin un par di mucha yonnan, mi ta bezig ta train, y esaki ta un deporte nos mester yonnan awoki, pasobra nos ta birando grandi y nos no tin e speed manera antes, p'esei bo mester e mucha yon pa nos por train nan, pa nan por take over. Tin premio special pa team, e premio ya mi ta haci. Dus individual y bo por choose tres bosonan y e miho cu tira, si nan ta gana tres nan den team. Ki ora ta cuminsa? 8 ora y mei mi ta mi ke cuminsa cu e prome shete tiradornan.